Hoppala. Yolculuk boyunca Teva ana şoförümüz olacak. Ta ucu görünen bir noktada. Selam alek. Petit Ayşita. Antep fıstığına da sıra gelecek. Bir anda başka bir coğrafyaya geldik gibi oldu. Baksanıza taşlara falan. Hem siz ayıp ediyorsunuz, ben kendi kendime üzüleceğim. Elma eşittir Amasya gibi bir algı var. İlk defa burada gördüğüm için ayrıca bir teşekkür etmek ve tebrik etmek istedim. Bildiriyorum. Teva ile babam çok iyi anlaştı. Yani aynı dili konuşmadan birbirlerini gayet de sevdiler ve iyilerdi yani. Bunlar bizim için özel anlar olduğu için kamerayı elimde tutup sürekli çekim yapmadım ama birlikte yedik, içtik, oturduk, kalktık, eğlendik, güldük falan. Bayağı güzel yani, hiç anlaşmadan, hiç İngilizce konuşmadan gayet güzel anlaştılar. Çok iyi geçti. Böylelikle bizim Akdeniz maceramız da sona erdi. Artık İç Anadolu'ya doğru gidiyoruz. Şu an neredeyim bakın. Bir karavanın içindeyim. Bu karavanla artık bizim Akdeniz kıyılarındaki bu gezintimiz sona erdi. Artık İç Anadolu'ya gitme vakti geldi. Bu Teva'yla 4. bölgemiz olacak galiba. Daha öncesinde Marmara'ya gittik, Ege'yi gördük, Akdeniz'i gördük. Şimdi de İç Anadolu'yu görme vakti geldi. İç Anadolu'ya bu karavanla gidiyoruz. Yuvango Karavan sponsorluğuyla 10 gün boyunca bu karavanla beraber Isparta, Konya ve Nevşehir, Kapadokya bölgelerini geziyoruz. Çok güzel bir 10 gün bizi bekliyor bence. Ben ilk defa bir karavandayım. İlk defa bir karavanla bir seyahat yapacağım ve karavana dair aslında çok fazla bir bilgim yok ama her zaman deneyimlemeyi ve belki de bir miktar yaşamayı istediğim bir hayattı. Bu artık Akdeniz videosunun kapanışı olsun. Bir sonraki videolarda artık İç Anadolu'daki hikayelerimizi gördüğünüzde size karavanı da güzelce uzun uzun anlatacağım ve göstereceğim. Ben çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Antalya'dan dün yola çıktık. Şu anda bakın. Bakın ya, şu manzaraya bakın ya. Yatağım burası. Uyandım. Uyanır uyanmaz karşımdaki manzara. Eğirdir Gölü'nden selamlar. Karavanda yaşamın ilk günü olduğu için benim için çok heyecanlı geçiyor. Çünkü her şey ilkmiş gibi oluyor. İşte karavanda ilk uyanış, karavanda ilk kahvaltı hazırlayış, karavanda ilk poşet açış. Yani abartmıyorum, her şey böyle ilk defa yaşandığı için bana çok büyük bir keyif veriyor ya. Ne kadar keyifliymiş. Çok güzel ya. Çok güzel. Şu anda Isparta'dayız. Isparta Gölü'nün tam kenarında karavanımızla durduk. Bırakın seyahat etmeyi, daha önce karavanda hiç kalmamıştım bile. Ama her şey gerçekten çok kolay, çok pratik. Şimdi karavanın içini göstereceğim size. Yuvango Karavan'da birçok karavan çeşidi var aslında ama biz Alfa Karavan'ı kullanıyoruz. Alfa Karavan'ın içinde şöyle bir masamız var. Birazdan kahvaltı yapacağız burada. Şöyle bir mutfağımız. Birazdan burada kahvaltı hazırlayacağım. Ocağı göstereyim. Şöyle bildiğimiz ocak sistemi. Şöyle bir mutfak alanı, buzdolabımız. Sürekli aracı kullanırken açılmasın diye böyle güvenlikler var. İhtiyacımız olan her şey de var içerisinde. İşte tabaklar, çanaklar, süzgeçler, kahve fincanları, çay bardakları. Burada tencereler, çaydanlıklar. Şurada bir ısıtıcımız var. Bence bu en iyi özellik. Çünkü biz şu anda kış mevsiminin başlangıcında olduğumuz için bu bayağı işimize yarayacak diye düşünüyorum. Burada yatağımız var. Yatağımız gerçekten çok rahat ya. İnanılmaz. Ve en güzel şey de tabii ki de uyanır uyanmaz güzel manzaraya uyanmak. Bakar mısınız? Harika gerçekten. Yatağın üstlerinde böyle yine bizim eşyalarımızı koyduğumuz dolaplar. Bir sürü dolap var bu arada. Yatağın üstünde bakın böyle 4 tane var. Mutfak bölümünde yine var şöyle. Şu taraflarda da var. Bayağı karavanın içinde aslında eşyalarınızı koyabileceğiniz bir sürü bölme var. Benim en çok sevdiğim şeylerden biri de şu televizyon. Bakın bu televizyonda işte Netflix, YouTube falan da var ve direkt buradan internetinizle bağlanabiliyorsunuz. Harika oluyor yani. Biz dün akşam yaptık. Şunun keyfi başka bir şey de yok diyebilirim. Gelelim karavan deyince en çok merak edilen konulardan biri tabii ki de banyo ve tuvalet. Yani karavan olduğu için çok büyük şeyler beklemiyorsunuz zaten. Burada bir
aynamız. Selam. Ama bakın şofbenimiz var. Yani sıcak suyumuz var. Bu aynı zamanda şöyle bir duş başlığına dönüşüyor. Gayet her şey kompakt ve gayet güzel düşünülmüş. Burada tuvaletimiz var. Çok fazla kullanmayı tavsiye etmiyorlar tuvaletleri karavanlardan. Başka bir yerin tuvaletini kullanabiliyorsanız kullanın. Onun dışında bunun temizlemesi falan da olduğu için karavan hayatında çok önerilen bir şey değil tuvalet. Ama duş çok önemli ya bence. Ve sıcak suyun olması çok iyi. Burada yine bir dolabımız var. Biz duş alırken bunları böyle kapatmıştık ama normalde şöyle kullanıyoruz. Şampuanlarımızı, kişisel bakım eşyalarımızı falan buraya koyuyoruz. Şimdilik her şey yolunda ve umarım da her zaman da yolunda olur. Bu 10 gün içerisinde karavanda yaşarken birçok şey keşfedeceğime, birçok kolaylaştırıcı özelliğini keşfedeceğime eminim. İlerleyen zamanlarda yine karavan hakkında sizinle konuşuyor olurum. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Yuvango bize şöyle bir modem de verdi ve artık karavanımızda sürekli internet bağlantımız var. Bu müthiş bir şey ya. Daha ne isterim ki gerçekten? Güzel manzaralara uyandığım bir yatak, yemekler, atıştırmalıklar hazırlayabileceğimiz bir mutfak, çalışabileceğim bir masa, yine güzel manzaralar ve internet, duş alabileceğim sıcak bir su, ısıtıcı. Gerçekten daha başka bir şeye ihtiyacım yok gibi hissediyorum ya. Selam. Hoş geldin. Merhaba, hoş geldin. Neler aldın? Ekmek. Teşekkür, başka? Yağ. Sünger ve bulaşık deterjanı. Did you like Airdir? Yeah. Yeah? It looks... I think that they have label of City Slow. You know? Slow City. City, slow city. Slow City. Un label? Yeah. Do you know some cities get this label when they are tranquil, relax, okay. slow? I think Sparta, Airdir is one of them. But yeah, the mood in town is really chill. Ya rüzgarlı burası. Ben Airdir'e ikinci gelişim bu. Bir önceki gelişim de böyle rüzgarlıydı. Şimdi de rüzgarlı. Her zaman rüzgarlı olabilir Airdir. Antalya'da insanlar denize giriyordu. Aramızda 2 saat var. 2 saat içe doğru girdik. Rüzgara bakın ya. Ama soğuk değil. Şimdi biz dediğim gibi Airdir Gölü'nün yanında bırakmıştık karavanımızı dün gece. Şimdi gündüz gözüyle, öğlen gözüyle daha doğrusu göle bakıyorum da göl çok güzel ya. Kocaman yani. Şöyle görüyor musunuz? Karşı tarafta göl. Kocaman bir gölden bahsediyoruz. Faunası bayağı geniş. İçerisinde bir sürü balığın yaşadığı. Zaten çevrede bir sürü balıkçı ve balık restoranı da var. Sadece balık değil, bir sürü kuşun da, özellikle göçebe kuşun da durak noktası Airdir Gölü. En derin noktası 13 metre civarındaymış. Çok derin değil gibi geliyor ama düşündüğünde 13 metre, bu koca gölün 13 metre derinliğini düşündüğümde birazcık ürpermiyor değilim. Okay, let's go. Yolculuk boyunca Teva ana şoförümüz olacak. Ben ikinci sürücüyüm. Teva'nın çok fazla tecrübesi var, karavan tecrübesi falan. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi Airdir merkezine gidiyoruz. Evet gördüm bak şurada. Yelken sörfü yapıyorlar. Enfes bir doğası var ya buranın. Zaten Airdir merkezde şurası. Biz bu yarımadanın en uç noktasına gelmiştik kamp yapmak için. Merkezinde de şöyle çok tatlı, küçücük bir merkez zaten. Ama çok güzel şeyler var. Sakin bir şehir burası. Sakin bir ilçe burası. Isparta'nın ilçesi. Isparta diye de geçmiyor zaten. Isparta deyince insanlar yok burası Isparta değil, burası Airdir diyorlar. Zaten 37 kilometre uzaklıkta Isparta şehir merkezine. Doğaldır yani. Wow. Çok güzel kokuyor, yes. Smell burn.
I love the smell. En az Eğirdir kadar yaşlı bir ağaç diyeceğim ama Eğirdir'in tarihi, yani yaşam yeri olarak yerleşim yerin olmasının tarihi milattan önce 2000'li yıllara kadar dayanıyor. Yani yüzyıllar, binlerce yıl boyunca buradan birçok medeniyet geçmiş. 2017'de de Yavaş Şehir unvanını almış. Gerçekten çok sakin, çok huzurlu, tatlı bir ilçe. What? Fuck off. Bakın şuradan ucu görünmeyen bir göl şuradan başlıyor. Şuradan değil, bayağı yani aslında ucu görünmeyen bir noktadan başlıyor. Şöyle. Buraya bak. Oraya bak. Ta ucu görünmeyen bir noktada şuralarda falan bitiyor. Gölün çevresinde plajlar da varmış. Şu an tabii kimse yüzmüyordur ama böyle insanların yüzebildiği halk plajları da varmış. Is it the Mont Darvaz? Darvaz, yes. Darvaz? Darvaz Dağı şuradaki. Pardon, Darvaz değil, Davraz. Darvaz Dağı'nda kayak yapabileceğiniz bir merkez de bulunuyor hatta. Bayağı bu bölgede ünlü bir dağ. Rüzgarın hafif sesi, arkadan gelen çok cılız bir melodi dışında hiçbir şey duymuyorsunuz. Gerçekten çok yavaş ve çok huzurlu bir ilçeymiş. Serie of the White Bench. Eğirdir Isparta'ya bağlı diye ben Eğirdir'e gelince her yerde gül falan göreceğimi zannettim ama hayır, Eğirdir'in elması meşhurmuş. Yani o kadar ki bakın, elma satış yeri bile var böyle, görüyor musunuz? Elma ürünleri satış yeri ama sadece ekmek var. Merhaba. Elma satıyor musun abla? Burada elma satılmıyor mu bu şeylerde? Tamam, teşekkürler. Elma satış noktası var ama elma değil, ekmek satılıyor. Ama dediğim gibi Eğirdir'in elması meşhurmuş. Bu zamana kadar elma dediğin mi Amasya gelirdi akla. Artık Eğirdir'de gelecek. Hatta bakın bu Eğirdir elması. Çok güzel. Kırmızı ama ekşi elma. It's red but sour. Böyle şeyleri neden önceden öğrenemiyoruz, bilemiyoruz? İlle Eğirdirli olmak ya da Eğirdir'e gelmek mi gerekiyor Eğirdir'in elmasının meşhur olduğunu bilmek için? Niye sadece işte elma eşittir Amasya gibi bir algı var? Antep fıstığına da sıra gelecek. Bu ülkede Siirt fıstığı diye bir şey varmış. Bunu da yeni öğrendim. Bayağı güzel bu arada elma. Bayağı güzel. Bayıldım. Normalde ben elma hiç sevmem. Meşhur olduğunu öğrendikten sonra dedim bir deneyeyim ama bayağı lezzetli çıktı çünkü hem kırmızı renkli hem ekşi. Çiğ köfte. Arkadaşlar Eğirdir'de her yerde çiğ köfteci var. Her yerde çiğ köfteci açılıyor.
Merhaba. Selam. Say hi to Ba. Do this. Okay. Teşekkür. Yeah, thank you. Thank you. No, Frank. Net money. Merci, merci. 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 Teşekkür ederim. Bye. Bye. Merkezde bir de böyle bir medrese ve cami var. Bunlar zaten ikisi de aynı konumda. Şöyle bir hanın çevresinde. Bu hangi takvime göre bilmiyorum ama 1237 yazıyor. Zaten internette araştırdığımda da yapılış tarihi kesin belli değil ama 13. yüzyıl yazıyordu. Ama bu yine de Hicri takvime göre olabilir. Yok. Hicri'ye göre 701 yılında, bizim takvimimize göre de 1301-1302 yılları arasındaymış. Şu cami de o zaman gerçekten 13. yüzyılda inşa edilmiş. Çok ferah bir han. Şu halı dokumacılığı her zaman benim ilgimi çok çekmiştir ya. Çok mükemmel geliyor ya. Bakın şuradaki motifi işliyorlar buraya. Göl çevresinde çok güzel evler, çok yeni yapılar var. Renkli renkli binalar. Ama bir taraftan merkez tarafında da çok eski, tamamen terk edilmiş bir sürü bina var. Yani bir taraftan size çok huzurlu, sakin, sessiz hissettiriyor. Bir taraftan terk edilmiş ve bakımsız hissettiriyor. Ama gördüğüm kadarıyla bütün kediler çok mutlu. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Herkes kedilere bakıyor. Bakın şurada kocaman bir mama yığını var. Bu kadar bir ilçe aslında. Başka bir şey yok gibi. Bir de şöyle bir tarihi Eğirdir hamamı var. Kaç yıllık demiştiniz? 700 yıllık. 700 yıllık. Şöyle terlikliğiniz. Hala aktif olarak çalışıyor burası. Buyurun. Buranın hamamın dinlenme noktası. İlk defa hamam görüyordum. Ha, terlikli gel. Giy onları gel. This is very traditional old hamam. Burası hamam değil. Burası dinlenme noktası. This is not hamam. This is just for sitting Hamam and burası. chilling. Kalk. İçeri doğru geç. Geç. Gir. İçeri sıcak. Wow, seva. Bayağı buharlı. Dikkat et. Tamam. Do you want Steva? Hemen Do you yıkayın want seni to be washed? He says he içeri. Kese, bir masaj, massage. soğuk masaj. Salam alek, Bipti Aishita. How are you today? We are back on the road with my lovely Devacım. Isparta o kadardı zaten. Isparta o kadar değildir ama Eğirdir o kadardı zaten. Görebileceğimiz noktaları gördük. Şimdi İç Anadolu'ya daha da böyle
dümdüz bir giriş yaptık. Konya yolundayız. Isparta'dan çıktık. Konya'ya doğru ilerliyoruz. Bütün her şey değişti. Şimdiye kadar gördüğümüz her bölge birbirinden çok farklıydı ama gerçekten İç Anadolu'nun verdiği his ve manzaralar çok daha başka, şimdiye kadar gördüklerimizden çok daha başka. Do you enjoy? Yeah. It's really cool to drive here. Yeah. Konya'ya geldik. Bu sefer bir İngiliz değil, bir Fransız Konya'ya geldi. Akşam saatlerinde ulaştık, o yüzden direkt şehrin içine girmek istemedik ve şehrin içine girmeden önce de şehrin birazcık uzaklarında bir köy var, Sille. Sabah gündüz gözüyle de gezeceğiz buraları ama akşam gözüyle de siz de bizimle böyle bir gezintiye çıkın istedim. Ah! Ödüm patladı. Tamam. Oo, bayağı güzel yerler var. Şimdi oturalım bir bakalım buralarda neler var. Burada bayağı eski yapılar var. İşte en eski kilise buradaymış. Onun dışında işte zaten köy bayağı eski. Değişik taş yapılı evler falan var. Eğirdir'den direkt buraya geldiğimiz için burası akşam saatlerinde bile bize çok canlı geldi şimdi. Eğirdir bayağı sakin ve sessizdi. Hiçbir şey yoktu yani. Hiçbir ses yoktu. Halıya basabilirsiniz. It says you can walk on the carpet. Kebabi. What is pyramid? I don't know. Teşekkürler. So okay. They say that Sille, this village, is famous with its breakfast. So we can have our breakfast here tomorrow morning. So, did you search something about Sille? Nine? Not at all. Okay, where is Sille? Sille. So we are like at 15 kilometers from Konya. Konya, a big city in the center of Turkey with approximately 2 million inhabitants. Yeah. Really famous for their dervish dancer. And that was the home of a famous Turkish philosopher of the 13th century. Yes. Yeah. Wow. Mevlana. His name again? Mevlana. Voilà, and he inspired a lot of people. What to say about Sille? It's a really small town, really cute, located between mountains, made of stone and narrow streets. It's quite busy, but I suppose during summertime it's I much think more it's busy. always the same. I think I cannot imagine here more crowded than now, because it's already crowded for me. It's like a Konya version of Şirince for me. It feels so. And yeah, until 1923, there were rooms living here too. Rooms and Turkish people, they were living together. But after 1923, they went to Greece and yeah. Bayağı kalabalık. Zaten Sille'nin kahvaltıları meşhurmuş galiba. Herkes buraya kahvaltı yapmaya geliyor. I want to see what is it. So, aslına bakarsanız normal breakfast gibi geliyor bana. You already had a breakfast? Evet, biz zaten kahvaltımızı yaptık. Tabii kuşumuz bize çok güzel bir sandviç hazırladı. Look in front of us in the rock. Oh evet, cave houses. Akşam geldiğimizde şunları görememiştik ama şimdi görüyorum ki burada mağara evler falan da varmış galiba. Zaten bir dışarı çıkmadan önce bakmıştık, araştırmıştık. Sille küçük bir köy aslında. Az önce dediğim gibi yine Rumlarla Türklerin bir arada yaşadığı bir köymüş burası. 1923 yılına kadar, daha sonrasında mübadeleyle onlar Yunanistan'a gönderilmiş. Yunanistan'daki Türkler de bu tarafa gelmiş. Her yerde taş evler var. Çok farklı dönemlere ait mimaride evler var. İşte Osmanlı dönemi evlerini de görebiliyorsunuz. Rum zamanındaki evleri de görebiliyorsunuz. Ve dünyanın en eski kiliselerinden biri de Sille'deymiş. Şimdi onu görmeye gidiyoruz. 327 yılında Bizans İmparatoriçesi tarafından yapılmış bir kiliseymiş bu. Kahve çeşitleri, huzur kahvesi, anne kahvesi, saray kahvesi. Birçok yerde aslında ilk baktığımızda
Konya'da hissettirmeyecek bir köy gibi burası. Daha çok Amasya'yı anımsatıyor. Bir taraftan Şirince, bir taraftan Amasya. Bunun da sebebi dediğim gibi hem taş binalar hem de böyle eski Osmanlı tarzı binalar. Her yerde böyle hediyelikçiler var. Onlarda da genelde semazenler var. Geldik Aya Elenia Kilisesi'ne. Kilisenin Naos giriş kapısı üzerinde bulunan kitabeye göre 327 tarihinde İmparator Konstantin'in annesi tarafından inşa edilmiş ve Sultan II. Mahmut döneminde tamirat gördüğü belirtilmiş. Konya'da gezilecek yerler listesinde tabii ki de sadece camileri düşünürüz. Dünyanın en eski kiliselerinden biri de Konya'daymış. Do we have to pay? No. There is just entrance here. I guess from here. Bunlar duvar çizimleri falan değilmiş. Bunlar fotoğraflarmış. Ve Sille Rum Derneği tarafından hediye edilmiş. Ortodoks kiliseleri Katolik kiliselerinden daha süslü, daha şatafatlı oluyor. Yani içine girdiğinizde direkt anlıyorsunuz. Çıkışta bize şöyle bir Sille haritası verdiler. İkinize de bir tane verler dedik. Bir tane yeter. Yok hediye dediler. İkimize de birer tane verdiler. Sille haritası. Sille'de Bebicim, can you help me? Sille küçücük bir yer ama bakın gezilecek çok yer var. Bayağı bir 10 tane kadar yer var gezilecek. Bir sürü, sadece bir tane değil bir sürü kilise var. Burada tabii eskiden Rumlarda yaşadığı için bir sürü Ortodoks kilisesi var. Burası en ünlüsüydü ve en eskisi galiba ve dünyanın da en eski kiliselerinden biri olduğu için burayı ilk ziyaret ettik. Çevrelerde şapeller var. Oralara da gidip bakacağız. Mağara evler var. Dağlara oyulmuş mağara evler var. Onları da görmeye gideceğiz. Çeşitli köprüler var. Var yani Sille küçük ama gerçekten görmeye değer bir köymüş. Konya'nın tam böyle girişinde sol tarafta kalıyor. Tam şehir merkezine girmeden. O yüzden önce burayı görelim, daha sonra şehrin içine gideriz dedik. İyi de yapmışız. Dağlar ve bitkiler hem mevsim gereğiyle hem de genel olarak coğrafya gereğiyle kahverengi, tek renk. Ama etrafta bir sürü fıskiye var, işte su, yani maviliği katabilecekleri kadar katmışlar. Keyifli ya, burası tatlıymış yani. Konyalıların, bence Konya ve çevresinde yaşayanların böyle hafta sonu kafa dinlemesi yapmak için gelebilecekleri bir nokta. Bakın şimdi bir tık tepeye çıktık. Kilise şuradaydı, görüyor musun? Şuradaki büyük olan kilise. Burası artık Sille'nin o az önce geçtiğimiz taşlı sokakları. Tepeden baktığınızda nasıl görünüyor bir görün istedim. Tabi burada şey de var, bir tane tepede bir cami var, onu da görmek istedik. Bayağı eski bir cami, baksanıza minaresi tahtadan, ahşaptan falan. Söylemek istediğim şu ki, şu yeni yapılan binalar, ilk başta şey diyorsunuz, işte yeni yapılar yapılıyor, burası gelişiyor falan, ama böyle tepeden bakınca hiç uyumlanmamış görünüyor ya. Şu arkadakilere bakın, oysa ki şuradaki eski
bildiğimiz köy evlerine bakın. Onlar çok daha güzel görünüyor. Bunlar çok yeni ve beton gösteriyor. Biraz şey var çünkü böyle bütüne uyumlanma kaygısı yok. Daha bireysel yapılar ya da sadece kendi alanlarında birbirlerine uyumlanma kaygısı oluyor genelde Türkiye'de. Halbuki baktığınızda şu arkadaki mağara evler ya da şuradaki köy evleri falan onlardan daha eski. Yani onların birazcık en azından renk olarak uyumlanması gerekiyor. Demiyoruz ki insanlar gitsin mağarada yaşasın ama birazcık en azından bir renk olarak bir şey olarak uyumlanmasını istiyor göz. Yoksa böyle bir yabancı hissettiriyor ya da bozulmuşluk hissi veriyor. Biz dediğim gibi şu kadarcık bir köy aslında Sille. Gayet tatlı. Gerçekten Konya'ya yolunuz düşerse görmenizi isteyebileceğim şirinlikte bir yer. Hani şuralar biraz turistik. O geçtiğimiz yerler, kafeler falan var ama hani yine de atmosferi görmek için, bu eski yapıları görmek için gayet tatlı bir yer. Sille Karataş Camii. 1873 yılında yaptırılmış. Burası da bayağı eski. It's closed. It's closed. Aa, kapalıymış. Let's try to look somewhere else. Bütün kapıları kapalı haliyle biz de üst tarafa çıkalım, üstten bakalım dedik. Tabii ki de göremiyoruz. Ama şöyle 1819. yüzyıldan kalma eski bir cami ve bütün Sille köyünü gören tepede ahşap minareli bir cami. Bon. Should we go from here? Tamam. Buranın arkasında da bir tane Şeytan Köprüsü denen bir köprü var. Orayı da görelim dedik. Madem bu kadar yukarı çıktık. Şu an yaz olmamasına rağmen bayağı sıcak buralar. Yazın düşünemiyorum. Konya'da yüksek dağ yok. Hatta yok denecek kadar az. Bir böyle tepeler var işte. Yani bunlar da dağ ama genelini düşündüğümüzde yani en ufacık bir tepeye çıksanız da direkt manzara noktasında oluyorsunuz. Çünkü Konya dümdüz. Where is it? Below? Şeytan Köprüsü denen yere geldik. Tam tarihi belli olmasa da yani 16. yüzyılda Osmanlılardan kaldığı tahmin ediliyor kullanılan taşlara ve yapısına baktıklarında. Altından bir nehir akıyormuş ama şu an hiçbir nehir yok tabii ki. Bir anda başka bir coğrafyaya geldik gibi oldu. Baksanıza taşlara falan.
Güzel, enteresan görünüyor. Arka tarafında da bir çöp mağarası var. Şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii ki. Gelen atmış çöpünü buraya, nasıl olsa taşla kapatıyor ya burayı. Hani nasıl olsa kimse gelmiyor ya burayı. Kirletmek normaldir demişler herhalde. Saklayalım demişler bir de. Muhtemelen buralara bırakmaya utanmışlar da üstü kapalı bir yere bırakmak istemişler. Ayıp ya. Ayıp yani. Şunu yapmayın. Şunu bir öğrenemediler ya. Hem siz ayıp ediyorsunuz hem de şimdi hani oradaki çöplerin hepsini toplayıp götürmediğim için ben kendi kendime üzüleceğim. Ne yapalım, yanımızda bir de gezerken büyük büyük çuvallar mı taşıyalım, siz çöpünüzü atıyorsunuz diye biz mi toplayalım arkanızı ya? Şunu bir öğrenin ya lütfen, please. 400 yılı aşkın süredir burada böylece sapasağlam duran bir yapı var. Buraya gelip kenarına çöp bırakıyorsunuz. Teva. I think that's an also way. Is it the Karya way? Karya road, do you think? Karya yolu buradan mı geçiyor acaba ya? Because there's a sign for trekking. Türkiye'de benim bildiğim 3 tane yol var. 1 Likya yolu, 2 Efeler yolu, İzmir'den başlayan, Bornova'dan başlayan ve uzanan. Bir de Karya yolu var. Karya yolu en uzunları galiba. 800 kilometre kadar uzunlukta. Muhtemelen Karya yolu buradan geçiyor. Çünkü onun İç Anadolu'dan geçtiğini, güneye doğru uzandığını biliyorum. Burası da Karya yolunun bir etabının bir parçasıymış. Hoppala. Just be careful. Çok güzel getirdi bizi yol. I like this road. Ama burada hala sıcak. Ama sobalar yakılmaya başlanmış evlerde. Sular kaynatılıyor muhtemelen. I don't touch. Yolumuzu kısaltalım diye kayalıkların üstünden bir yerden böyle kestirmeden gidelim dedik. Orada da düştü, eline diken battı. Babam hep der, en bildiğin yol kestirme. En kestirme yol bildiğin yoldur. Bakın bir anda kendimizi gerçek Sille'de bulduk. Turistik yerlerden uzak Sille köyü. Action. Bu arada Recording. finished, okay. Bu arada Sille'nin o ünlü caddesinde, şuradaki caddede tam 5 yıldır sigara içmek yasakmış. Bunu Türkiye'nin herhangi bir noktasında çok kolay göremiyorsunuz. Hatta ben ilk defa burada gördüğüm için ayrıca bir teşekkür etmek ve tebrik etmek istedim. Selçuklu ilçesi Umumi Hıfzı Sıha Kurulu'na ilerici hareketinden dolayı teşekkür ederiz. Dünya turu maceramın 3. rotasına tam 1,5 yıl önce çıkmıştım. Hiç böyle köy gördünüz mü? İzmir'den Gürcistan'a uzanan 2 aylık Türkiye rotasında Karadeniz'i geçip Gürcistan'a ulaşmış. Gürcistan'ın da altını üstüne getirdikten sonra Tayland'a Güneydoğu Asya maceramı başlamaya gitmiştim. Her büyük rotamda alışık olduğumuz aksilikler burada da başıma geldi tabii. Hırsızlıklar, sürünmeler, arkadaşlıklar, ayrılıklar. Hatta 3,5 yıllık tam solo seyahatin sonunda yeter yahu ben yanımda bir canlı istiyorum serzenişleri. Bir de bilmiyorum arkadaşlar yani
Sanki seyahatte arkadaşım olsun istiyorum yanımda. Ne oluyor arkadaşlar? İlelebet solo olacak değiliz ya. Yok mu ya buralarda gezen böyle? Böyle şeyler beklediğinizde karşınıza çıkmıyor tabii. Hep en beklemediğiniz anlarda oluyor. Mesela gezmeyi tamamladığım bir ülkede son akşamımda aşık olmam gibi. İlk defa biriyle keşfetmek istemek. İkili kaşifliğin 1. ayında kaza geçirmek. İlgi görmeyi öğrenmek. Desteklenmeyi kabul etmek. Yolda iyileşmek ve daha nice türlü hikayeler. Bunların hepsi 1,5 yıl önce aklımın ucuna bile gelmeyecek ama hayatıma yeni bir başlangıç getiren şeyler. O yüzden abla gezmek istiyorum ama korkuyorum demek aslında gezmekten değil bir şeylerin değişmesinden korkuyorum demek. Beni ise bu hep keşfetme halinde tutan şey değişim. Bu değişime açık olmasaydım sizin şu an enişte dediğiniz deve kuşum hiç hayatımda olmayacak. Onu ülkemi göstermeye getiremeyecek, ülkemi anlatarak gezemeyecek, dolayısıyla toplumumu ve kendimi daha iyi tanıyamayacaktım. Önümüzdeki 2 ay boyunca İstanbul, İzmir, Antalya, Isparta, Konya, Akşehir, Nevşehir, Adana, Hatay, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Batman, Diyarbakır ve Adıyaman'ı gezeceğiz. Benim için bayağı bir özel olacak gibi. Bu anlara şahit olmak ve bizimle beraber yaşamak isterseniz takipte kalmayı veyahut abone olmayı unutmayın.